Duduk aja, Bu. Duduk, Bu. Kurre sumanga' te attu dipasakkaran keluarga la umparampo kada sule mali' ba'tu kada kurrean sumanga'. Bunga'na kukua tabe' kupaorong petimba bulawan, siman kuangkaran kara-kara kayu nangka lako timban tingayo tama sola nasang. Tabe' lako to sikambi' aluk mello langi', to sitaranak sangka' losson ri Batara, pandita sisola mintu' sangayo kalamba'na, la dayanna mai kombongan Sa'dan Tiroan, la tiumba'na dio mai ba'tu pira-pira kombongan. Tabe' lako to ullopian di te tondok. Siman lako to sikadamma' pebosena te daenan. Sa'buran to ma'parenta ke denni ma'dioren. Tabe' lako to mangka dipilei langsa' to pura ditonno' bua matasak. To urrerung tau kamban sa'buran anggota dewan lalanna te Toraja Utara, la tiumba'na dio mai ba'tu pira-pira inan. Kukua tabe' lako kayu kalandona te tondok, siman lako lamba' layukna te pangleon. Sa'buran to parengnge', to makaka, sia lako kita mintu' massola nasang, tu limbo malante tarampak ma'wai mata. Kukua tae'komi kupasalenna rinding kupaleko'na mananga banua. Mintu'komi kupekatabe'i. Silelekomi kupessimanni lan mintu' passanan sia kaokoran simisa-misa'ta. Kukua lobang-lobangan pasido palempe sangpia kampa angku bendan papasumbungan puduk dio mai anak ampona Ne' Rida sisola mintu' rapu tallang. La umparampo kada sulle mali' lako kita massola nasang. Bunga'na la kikua kurre sumanga' lako majelis gereja daya mai Jemaat Sa'dan Tiroan. Tu tang mengkata'ka tang mengkaboyo umparampo kadanna Puang, randuk dio mai sisarak angin dipudukna inde ambe'. Landa' sae lako te ma'allo totemo, tontong bang rampo umpakatanakan. Tabe' lako majelis gereja inde Jemaat Palangi. Kurre sumanga' karampoammi massola nasang umparampo kadanna Puang. Kurre sumanga' lako Jemaat Karua Cabang Kebaktian Malakiri. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, tu mangka ullobangangkan attu sia umbengkan sura' isin, na lan te lumingkana sara' ma'din dipogau'. Kurre sumanga' lako siulu'ku, ke bisa kuindan kadanna Papa Nesa, tim cape'. Randuk dio mai dipasae te taninna ma'dokko' ome lumbaya. sae lako mangka marampa', tanai ma'dokko. Selama ma'jama, nenne' bang narampo betul-betul tana mekataka. La kutolepa kurre sumanga' lako siulu'ku tim Cape. Tim apa? Tim Cape? Oh. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kalau ini tim apa ini? Tim ngantuk. Oh, tim ngantuk. Tang kussa lan sa'bu simisa-misai. Tu mintu'na pa'tunduan rampo lako kami anak kampona Ne' Erida. La diona pengkarangan, la diona pa'tangngaran, tang dipokada diona pa'barangan. Iatu pa'barangan rampo lako kami, bai den sia attu angki bisa umpabalai. Tapi ta'ka'ta sia dompa'ta, inang manassa tae' ki bisa la umpabalai lako kale simisa-misa'ta, belanna tatandai sola nasang kumua tae' kandika torro lan te tondok. Kurre sumanga' lako torroan indo' la ulu boko', tang untandai malassu ungkarangi tu tasisolanna ma'dokko. Kurre sumanga' lako kita massola nasang, tu karampoanta untongkonni allo lekona inde dao ambe' nene'. Payan lako kami keluarga. Kumua iate pa'di' kitingayo tae' na kami manna umpopa'di' sangadinna pa'di'ta sola nasang. Payan dio mai karampoanta. Na la untarimai tu karampoanta, tantu buda tu katangpala'biran, manimpa tu katangmaupuran. Apa mintu'-mintu'na to tang kianggai. Mintu'na tu katangpalambiranki, indemo to nanii payan kumua inang taruk to tang palambikan, bati' to tang ganna'. Nakua kada to matua, kapopuasara dipogau', kapopo duka salana. Bitti'-bitti' sara dipogau', bitti'-bitti' duka salana. Dadi mintu' tu katangpalambiranki, la kikua, da mibanni madiong ba'teng, da mibanni ma'rosso inaya. Taparokkoi la'tana padang mandalanna pusitana, tapaipinni batu mapipang, anna kendek kada balo, anta pomanai massola nasang. Dako' ke dako', tapantan sule ullokkon lalanta lako tunginan napa tadai torro. Tatontong wara sipassambayangan, tanenne sipangandoan kumua, dennopa mamasena Puang, tontong la metaranak sola nasang. Kutampakki te kadangku, susitu napokada Pak Pendeta ngina. Bai dengki mekutana, kumua anna jemaat Sa'dan Tiroan ra tu rampo melayani, anna tae' ra tu serah terima pelayanan. Nenne' bangki pokada kumua, pussakkan dikka'. Tae' kitandai kumua umba la kini sorongi te pelayanan. Iamoto kukua, bai salah satu jalan bijak. Kikua lako jemaat Sa'dan Tiruan, patarru' bangmi tu pa'kamayan lako kami. Dadi ianna den undinna dako', kami keluarga siap untuk ditanya. Kumua matumbai anna tae' tu penyerahan pelayanan. Sekali lagi, kami bingung, kami mau menyerahkan pelayanan ke mana. Kusanga tae' nala kalando kupokada te ianna te, apa kukua, kami keluarga siap memberikan alasan dan jawaban ketika memang itu dibutuhkan. Kukua den mani kada tassu' dioran dan tipudukku tibaen benga tipipa pamisakan. Data bande madiong ba'teng. Belanna meladana' aku dikka te ma'ulelean. Massikolana' te paumpuran pau-pau. Bai padamo to, kurre sumanga', Puang umpassakkeki' sola nasang. Kurre sumanga' lako rapu masussa, tu mangka umpokadai tu kada sullean mali', umparampo kada sullean mali' lako kita sola nasang. Acara selanjutnya kuserahkan lako tondok. Padamo to, kurre sumanga'. Kesempatan berfoto anak cucu sebelum kita berangkat. Masih ada foto atau sudah semua? Sudah. Sudah? Sudah. Tapi di sini belum. Hah? Di sini belum. Oh, ada yang sudah, ada yang belum. Ya, yang belum silakan. Iya, iya, iya. Pandu saja supaya cepat. Menghadap ke sana. Lihat saja yang bagus karena ini kita terhalang juga sama itu yang tiang-tiang. Iya, lihat saja di belakang saja itu. Iya, duduk saja. Ada yang berdiri di samping. Biar di belakang yang Iya, silakan terpilih lagi ya. Anak cucu berfoto yang belum foto. Atau melebar saja ke samping. Kita kok kami sebelum foto. Sitaruna. Ya, lebar, biar tambah lebar. Menghadap ke sana. Menghadap ke lumbung. Menghadap ke lumbung. Masalah pelayanan, bahwa itu kesepakatan. Sebagian di sebelah sana. Karena anu, tapi kesepakatan tiga jemaat melalui Klasis Balusun. Jadi, ya, iannato jemaat Tiroan, Andulan, na jemaat Palangi, jemaat Karua, cabang kebaktian Malakiri. Maju-maju, Mata. Sini. Bisa di sebelah sana sebagian. Ya, anu, tokka dako' tu halaman. Iya, di sebelah sana. Satu siari, satu siari. Biar mi kena matahari sebentar. Iya, dapat ya? Oh, ndak dapat ya cahaya ya? Jadi, ianna dao oto tu siap kita berangkat. Tentu kita Ayo, ayo, ayo. La berdoa, la massambayang kita mane, mane. Dek, dek, dek. Adek, adek. Adek, adek di sana. Adek, adek di sana. Nanti di pemakaman lagi baru. Halo, halo, halo. Dek, dek, dek. Sini, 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 sini. Depan, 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 depan. Situ yang anak-anak kah? Anak-anak duduk kah semua? Ya, bisa, bisa, bisa. Duduk semua, anak-anak duduk. Yang tinggi-tinggi di belakang. Indo to balu kasih. Iya. Ini informasi. Nakua Tika, masih di depan. Bisiki Bapak Nesa, kita berdoa sebelum bertengkar. Sudah lah. Iya. Arda dah. Arda dah. Oke, semua di sini. Aduh, ambil fotonya dulu. Iya. Boleh sama di bisiki taya, Bu. Halo, bisa di sebelah sini sebagian. Iya, foto, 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 foto. Oke, oke. Oke. Yang rapi, yang rapi. Yang rapi, yang rapi, yang rapi. Jangan bertumpuk. Kasih tidur sedikit fotonya. Ya, kelihatan kami. Oke. Mari. Ya. Oke. Indo, di ujung sana, Indo. Dia komite pira? Dia komite dari pira? Iya, iya. Sana di ujung. Ya. Di sini. Kemudian rute yang kita lalui. Oke, baik. Kita start dari Parinona. Oke, baik. Oke, Pak Dewan, mantap. Turun ke Tanete. Lagi. Belok kiri ke Panglayan. Bebas, dua. Tiba di Jalan Poros, kita belok kanan menuju ke Pangli. Pangli belok kanan, Palawa. Terus belok kanan Tagari, sampai di Balusu, belok kanan ke jembatan, terus tidak sampai di Tongkonan, belok kanan ke Ke Toko Buru. Marambu. Jadi belok kanan terus. Oke, baik. Selain di belok kiri, turun di sini kita belok kiri. Belok kiri di antara Lumbaya dengan Tanete. Jadi kita belok kiri menuju Saluran. Saluran turun di jalan raya, jalan poros di bawah. Kita belok kanan di Pangli.